Ich habe es bei einer Bekannten miterlebt, in was für einer Notlage die Hinterbliebenen geraten können, wenn jemand stirbt. Das möchte ich meinen eigenen Kindern ersparen und darum habe ich eine Kapitalversicherung abgeschlossen.